America khangnote vai hong kikuppih uh a makaite un ah Zoom panin ah. A dang zong hi kei, ka nupi uh tampi tak le ka papi uh tampi tak biakinn sungah om dan uh le pualam kibang lo ahih cianga, a tate un religion na cih uh pen, biakna na cih uh pen, ka nu neih dan, ka pa neih dan ding ahih leh, I don't want nothing of it ci uh ci. Okay. Biakna mi na cihte uh pen ka nu dan ding, ka pa dan ding ahih leh, kei religion deih lo. Ken biakna deih lo ci mawk uh e. America ei mi makaite lunghimawh a Zoom hong tutpih liang uh ei ve. Bang hang hiam cih leh a nu a pa un ah piangthak min khawng pua lulu uh ahih cianga, khamin min khawng pua lulu uh ahih cianga, a tate un Pasian a muhna amau hi ta e. Amau om dandan pen a tate na, Khristian i cihte tua dan lala dia leh, I don't want nothing of it. Kei Khristian ut lo hi ziau e. Khristian lote nop tuak zaw. Nangmah min kizahtak hen. Ka nuntakna panin na min kizahtak hen. Makai ah zong piangthak taktak lo hong om ngeingei uh leh, thu hoih penpen Pasian thu gel, ei muhdan a gel, ahi zong a sungtawng hong mu thei leng, hih ka sepkhiatna hangin ko innkuan hong kipakta dih aw, kei hong kipakta dih aw. Dawimangpa hi ve tua. Kei hong kipahtak nading a thu ka gen ngeingei leh Pasian hi lo, dawimangpa hi ve. I muh theih loh, i kha mit vak hi leh maw, mu thei hi leng. Kha mit vakpih ta in humpinelkai bangin hong ne nuam a om den hi ci dawimangpa. I muh theih loh zong lungdam koh huai zi maw. Kei leh vemvam cih ni lo am pai ci. Sia Go Khen ia le lamkang zin lai a, sia aw, tuate inn a dawi om ci-in ah, pi 11 khawng pha cing hawlkhiatsak hi ci. A mu theite na hawlkhia vua, ken tuate pawl mu thei keng ei ci maw. A mu theite na hawlkhia, ken tuate pawl mu thei keng ei ci. Kician bilbel. Na pianthak leh nang hong uk pen angsung theihna le dawimangpa hi nawn lo, Jesu hi ei. Nang hong uk bang ai tam aw? Ai a bang tang aw, na sung kimu thei leh. Telescope ci tua. Natna hik khawng, microscope ka cihna, microscope natna hik khawng ci en a, a kimuh theihnate tawh i lungtang khawng ki-en thei leh. I lungtang a bang om tam? Worship leader te kiang zong ka gen khit ahih man a, mi teng zakin zong gen leng. Zomi sungah pawlpi lian mahmah khat a worship makai minthang mahmah khat tawh kiho ka hi ve. Hun khat laiteng ka lungsim cidam lo ci. Psychologically ka lungsim cidam kei. Bang hang maw ka cih leh, ka pawlpi sungah la makai thei nga khawng ka om un ah, mipite'n tua in ahih ciang ken nuamsa ing, tua in ahih ciang ken nuamsa ing ci-in ah, en zong kiza kik in, ko sungah la makai teng sung kidemna om ci. Tua in, kei a ciang a mi nuamsa zaw, kei ama a ciang nuam, en dih mi suakta lo zaw cih bekbek lungsim a om in ah, Pasian sang zong kei om zaw tai ci ka lungsim cidam lo ci. Baih lam ah aw, dawimangpa'n maw, i talent hoih penpen khawng dawimangpa'n a puatham a bel Pasian a ding ban sungtawng a dawimangpa'n ama dia zang thei mawk hi.